E vuqa na noda veidelaniyavu e Viti, noda veiyanuyanu, na noda veikoro, eda kalougata ni tu na kedra sere. Talanoataki kina na kedra idivi, na kena lasa. E vaka koto ya ena noqu vakanananu. Dua na yakavi sa lutu sobu tiko vakatotolo na karobo. Au nanuma sara e dua na sere ka vaka oqo, ne noqu italanoa ni rogoca kece mai me baleta na uca e tuturu mai na vai. Veiyakavi kece na mataka lailai, soli nodra bula tu na veiuciwai. Sa lutu vakatotolo sara tiko na karobo ena loma ni vanua e Viti Levu oqo. Keirau sa donuya yani na koro o Navai ena ruku ni ulunivanua cecere duadua e Viti, o Tomanivi. Keirau vodo tiko ena dua na lori ni matanitu, e draiva toka kina e dua na turaga ni Naisaumua ena yasana o Tailevu. Sa cavuta na yacana meu vakananumi koya kina, o Josefa Tabua, ka ni rarawa ni sa mai kacivi oti na nona bula. Keirau gole tiko ki Nadarivatu. Sa voleka sara tiko yani na neirau ilakolako. Na itikotiko ni matanitu, kau nanuma ni tiko tale ga na kena sere. Koya au bau nanuma rawa e kaya vaka oqo: O Nadarivatu na vanua ni liliwa, uciwai kece era vu mai kina. A solegi keirau vakatotolo sara tiko na kabu vavaku, qai kuria na buto ni bogi. Keirau sa yaco yani ki na neirau icili e dua na vale kau vakaitamera, ka duri duadua tu ena ruku ni veipaini ena dua na baba, ka irova sobu tiko yani na itikotiko ni matanitu e Nadarivatu. Sa makawa sara na irairai ni vale. A vale kau levu ni matanitu eda kila ni ra dau tu e liu ena veivanua eso me vakataki Vunivivi mai Nausori. A itikotiko ni matanitu ena veivanua era se tiko kina eso na mataqali vale vaka oqo. Oqo me keirau mai vakaicili kina ena bogi oya. Sa waraki keirau toka mai na turaga na DO, o Osea Ravukivuki. Ni oti ga na vakayakavi, keitou sa dui gole sara ga me keitou lai vakacegu. Ena mataka caca, au liaca sara ni vaka eratou raikiviti au lo tiko mai. Keitou katalau oti. Ia au nanuma ena mataqali sota vaka oya, sa laiva mada ga na gauna me qai tukuni koya mai. O ratou ga eratou na qai tukutuku. Tarogi au sara o Josefa Tabua, se o a moce vinaka ena bogi? Au sauma ni vaka kina. Sa qai kaya vei au niu a moce ena nodra rumu na turaga na talai sa bale, Ratu Salala Sukuna. Keirau mai vakaicili tiko oqo ena vale ka dau tawana tu e liu ena gauna e a veiqaravi voli kina ena itikotiko oqo. Na rumu oya e sogo tu ena vica na yabaki, sega ni dua e vakayagataka. Dau samaki ga mai sogo tale tu yani. Eratou nanuma beka de keirau a sota ena bogi. Au taro sara yani, e vei Nadarivatu? Koya ka vakayacani kina na itikotiko oqo. Kaya sara mai e dua vei iratou, sa biu toka Nadarivatu ena dua na dreke ni wai lailai ena daku ni nodratou vale ni volavola na ovisa. Au sa mani siro sobu sara ka muria na basoga ni gaunisala koya e gole ina gatagata, basogana ina imawi koya e gole ina itikotiko ni matanitu. Ena yasa ni siteseni ni ovisa au sa siro sobu ki bati ni wai. Sa dusi sara vei au Nadare. Na titobu ni wai e yaco toka ga e duruqu. Raba ni uciwai e rauta toka ga ni rua na ikalawa. Ia oqo na uciwai levu o Nasigatoka. Au tovolea meu laveta cake Nadari, ia sa rui bibi. E buli ena vatuloa dina sara ga ka mokimokiti toka vakavinaka. E vaka e qivai vakamatau na lomana me vaka na sedre. Ia au sega ni kila se sa i koya dina beka oqo Nadari, se tiko tale e dua. E vaka e maumau vei au ni sa mai tu oqo ena dreke ni wai, Sega soti beka ni da dau raica se vakila ena gauna eda veitosoyaki kina ena bucabuca oqo. Sa oti au sa vakatataro. Eratou sa kaya vei au sa koya dina sara ga qo. Qai vei sara toka vakamatau na lomana me vaka dina sara ga na dari. Au sa mani biuta toka yani na dari vatu e kea. Keitou vodo mai me keitou gole ki Nanoko, na iotioti ni koro e loma i Viti Levu, ena yasana o Navosa kei Nadroga. Oti e dua na aua, sa tukuni sara mai vei au ni koto ena dua na qa kilo e ra e dua na koro meu rai sobu mada kina. Sa vaka eda rivarivabi na veiraiyaki ni da gole toka ena lori, ka veitalia mada ga eda vodo tiko ena veiulunivanua lelevu kei na veiqa kilo. Ena gauna e tukuna kina vei au na koro, au iro sobu sara. Kainaki sara mai vei au, qori o Nobutautau. O Nobutautau. Sa biu sara ga na sala ki Nanoko. Au tukuna vei Jo, gole sobu mada, vaqara e dua na gaunisala me tou siro sobu kina ki na koro vakairogorogo oqo ena itukutuku ni veigauna kei Viti. Keitou yaco yani, au laki dabe toka ena yasa ni dua na vale kava. Vakalailai sa kau sara mai na bilo waidroka. Keitou sa tukuni keitou sara vua na turaga ka mai kidavaki keitou. O Nobutautau e toka ena qa kilo, volekata e dua na dreke ni wai, ka qai vakavolivolita na veiulunivanua cecere. E sega ni koro levu, au wilika rawa wale ga e 11 na vale. Vica toka na kena vale kava. E rairai dua beka na koro vakacakacakai ena ivalu ena gauna makawa. Au tovolea meu raitayaloyalotaka na yaco mai nei Reverend Thomas Baker ena koro oqo kei iratou na nona ilawalawa. Au liaca ni a rairai sega tiko beka ni kila o na italatala na tabua ka muri iratou voli mai e se tekivu sara mai Waidracia ena yasana o Naitasiri. Au kidacala ni sa tavia na tabaqu o Josefa Tabua, na neitou draiva, ka solia mai e dua na matau, e dua na imatau vatu e vesu toka kina e dua na masi. Sa vakamacala sara mai o Jo. E kaya vei au niu sa taura tu oqo na imatau vatu ka lau moku mate kina o na italatala. Au voleka tale niu vakalutuma. Kena bibi, au veivukiyaka toka e ligaqu. Mataqali matau vatu eda dau sarava ena yaloyalo yavala ena nodra ivalu na iTaukei mai Mereke. Dau yacana tu na matau oqo na tomahawk. Era taura voli ga e ligadra, ia o koya oqo e via duatani vakalailai na kena ivakatagedegede, na kena rerevaki, na kena bibi. Se yaco rawa vakacava mai Nobutautau, au a sega ni taroga. Sa rogo tiko ga mai dakuqu na italanoa ni veika e a yaco ena mataka ni siga ena yabaki oya ka labati kina o na italatala Baker ena dreke ni wai e ra. Kainaki ni ratou sa yatudua sobu, ratou laki curu maliwa yani na yadra nei Tui Navatusila, ka ratou sa veimuri sobu yani. E tukuni ni a qai kidava o na italatala sa yaco na leqa, qai raivuki mai. Rau sa sota i kea kei na matau vatu au taura tu oqo. Eratou qai sasaga bula na kena vo ni lewe ni lakolako. Qai dro bula o Waisea. Cavuti tiko ga mai vei au na yaca ya. E ciciva cake na baba kei na ulunivanua ka laki siro yani ki yasana kadua ka yali sara yani. Na nona dro tiko oya e yaco sara kina ki Davuilevu vei Radini Talatala me lai tukuna na leqa sa yaco. Eratou lewe ono na ilawalawa eratou a moku mate vata kaya na italatala mai Nobutautau ena mataka ni siga ni ka21 ni Julai, 1867. E wili kina na italatala Setareki Saileka. Ia mai Nobutautau sa laki laveti mai o na italatala. Ra mai vakotori koya sara ena dua na yasa ni vu ni bitu au sa dabe toka kina, me yacova ni sa qai mai ciba ga ena levu ni dra sa yali vua. E duidui na italanoa eda rogoca ena vu ni mate nei na italatala Baker. So era kaya ni baleta na nona a tara na iseru ena ulu i Tui Navatusila. Ia au sega ni vakabauta. E dua e sa mai veiqaravi voli vakaoqo me vica na yabaki ena keda maliwa me sega tiko ni kila na noda itovo. Sega, sega. Sa kila tiko o koya na noda itovo. Ia e vu ni nona mate na tabua ka muria tiko yani na nona ilakolako. E a sucu mai Bolatagane o Nai Talatala ena ika6 ni Feperueri, 1832, ka mate ena ika21 ni Julai, 1867. Se qai yabaki 35 wale ga. Ena ika26 ni Okotova 2014, e a mai qaravi kina e Suva e dua na soqo ni bulubulu. Ena ika26 ni Okotova tale ga oqori, e vakananumi tale ga kina na Baker Memorial Hall mai Davuilevu, ka rau veiyacani kaya me kena ivakananumi. Au sa yalo vakacegu. Yalo vakacegu noqu biuta mai na koro o Nobutautau. Baleta niu sa qai butuka sara, au taura e ligaqu na matauvatu. Au a muria sobu nodratou ilakolako ki na dreke ni wai eratou a mai cava kina. Au vakavinavinaka vakalevu vei iratou na turaga ni Nobutautau. Sa katoa vakavinaka sara na noqu ilakolako. Niu sa lesu mai eke, niu se bera ni lako tiko ki Nanoko, sa toka kina edaidai na Thomas Baker Memorial School. E kaya o Paula ena nona ivola ki Roma, wase 10 tikina e 15: Sa lagilagi sara na yavadra era sa kauta na itukutuku vinaka ni veika vinaka. Ia na ivava ni tukutuku vinaka nei Reverend Thomas Baker e maroroi toka ena vale ni yaya makawa e Suva, na Fiji Museum. Ni sa moce.